Manaw manang ni, ya download galaw da ai, mu daw ai ndai wa gaw Pro Tools software rai nga ai. Ya ngai new folder galaw dat na, password bang ya na. Dai hpe OK dut dat na. Dai. Zip run sai. Ndai zip file hpe run dat ai folder gaw ndai lahkawng rai nga ai. O ya ndai program ma nga gaw ai, anhte ni shang na. Ya mu daw ndai setup nga gaw ai select wa jaw na. Select jaw sai na right click dut na. Hpaw hkrap a sai na ndai run as administrator hte wa run na. Dai gaw manaw manang ni n mu na re, yes nga hpe dip dat na. Anhte ni ndai one nga hpe wa kahtawk ga, left click lang dip dat sai. OK dip dat na. Grai na hkra la ra ndai. Right click dip na me ndai refresh hpe dip ya ya di ga. Dan yang shi gaw bungli galaw ai lawan ai hku re. Finish hpe dip na. No nga hpe dip na. Dai number 2 hpe bai. Ndai gaw dip na. Dai dip na. Screen mi la na. Ngut masai re majaw, ndai 3, 4 de shalai kau na me, ndai 5 hpe bai dip na. Screen mi la na. Ya ndai next nga hpe dip na. Kalang bai ndai wa hpe bai dip na. Install nga hpe bai dip na. Screen mi la na. Ya ndai install nga hpe bai dip na. Grai na hkra la ra. Ya ndai gaw research hkrat na ni n hkrat ai ngu tsun na majaw, no nga gaw lata na. Ndai hpe finish nga hpe bai dip na. Ya gaw ndai 6 nga hpe install n galaw sha ndai exit nga hte bai pru sa na. Ya ndai tinang folder kaw na, zip run da folder kaw na ndai wa kaw bai sa na. Left click lahkawng lang hte hpaw dat sai, screen mi la na. Ya ndai a ntsa kaw ai select wa jaw na. Jaw ngut sai yang, right click dip na. Select shawng jaw na, right click dip na. Screen mi la na, ndai run as hte run dat na. Manaw manang ni n mu na re, yes nga hpe dip na. Ndai hpe bai dip na. Ndai gaw e, ndai aman chip wa hpaw na, ndai hpe dip na. Ndai gaw e, matut na, ndai sha hpe dip na. Ndai sha hpe dip na. Screen mi la na, ngut sai majaw ndai hpe dip dat sa na. Ok, ndai ni ma mai pat kau sai. Ndai desktop ntsa gaw kra wa, ndai Pro Tools hpe, ndai ni left click lahkawng lang hte hpaw dat na. Chyeju kaba sai, ngai gaw Marai Myu San Awng re.